Hi, friends. Very welcome to all of you in my YouTube channel. Those who are new for this channel, please subscribe my channel. And for upcoming videos and notification, please press bell icon and keep on all button. Today's our chapter is lesson number 6, announcement. So we are going to see what is in it. Announcement. What is the announcement? Can you tell anyone? The announcements are used to tell about something important and is usually short. Means always announce must be a short, and it is always used for somewhere it is needed or important. These can be found on our notice board or are told during the school assembly. Announcement always we can hear somehow in our assembly, school assembly, either anywhere where it is be of notice board, building, office, anywhere. It is kept short and small so that people will understand it easily, such as what is it about, where is happening, date and time. It does not exceed more than four sentences. Means notice or announcement, you can say, this always must be in short. It always tells us about what is going to be happen and when it is going to be happen, the date and time all should be included in it, and it is not more than four sentence. Identifying the element of an announcement means how can we identify the announcement. So there are four things. First, what it tells us what the announcement is about. Means if you want to know about the announcement, you should go through with the first one, that what is it about. Second, it is who is the announcement for, means for whom it is the announcement for. And third is it tells where it is taking place, means the place is also given in the announcement. Fourth, it tells us the date and time of event happening, means when it is going to be happen, the time is also being given in the announcement. So next we are moving as per our syllabus. Some notice, you can say, the announcements are given on the blackboard. The first one is 6th July 2015. It has been observed by the head boy and the head girl, and certain classes do not clean up their classroom before leaving. Means कुछ बच्चे अपने क्लास में गंदगी छोड़कर चले गए, यानी कागज़ का टुकड़ा या कोई चीज़ छोड़कर चले गए हैं, जिसकी वजह से जो स्कूल के हेड गर्ल और हेड बॉय होते हैं, मॉनिटर्स के हेड, उन लोगों ने ऑब्जर्व किया कि कुछ बच्चों ने अपनी क्लास गंदी छोड़कर घर चले गए. इफ़ एनी क्लास इज फाउंड अनटाइडी एंड लिटर्ड आफ्टर स्कूल, that class will be detained the next day after school hours up to 4 p.m. मीन्स ऐसा नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस दी गई है, अनाउंसमेंट दी गई है कि हेड बॉय एंड हेड गर्ल को कोई क्लास गंदी दिखाई दी है, जिससे अगर अगली बार से कोई क्लास गंदा दिखता है या पेपर के टुकड़े उसमें फैले हुए दिखते हैं, गंदे दिखते हैं, लीटर्ड होते हैं, तो उन क्लास के बच्चों को स्कूल छूटने के बाद शाम के 4 बजे तक रोका जाएगा. प्लीज टेक नोट ऑफ दिस. तो फर्स्ट अनाउंसमेंट इज दिस. सेकेंड, वी आर मूविंग ऑन. Tomorrow, that is on the 10th of July, school will be closed an hour earlier as the teachers have to attend the important PTA meeting. Means कल 10 जुलाई को स्कूल 1 घंटे पहले बंद कर दी जाएगी, क्योंकि कल टीचर्स का पीटीए मीटिंग रखा गया है. सो प्लीज इन्फॉर्म योर पेरेंट्स टू अरेंज टू पिक अप यू एट अ पीएम इंस्टेड ऑफ 3 PM. मीन्स 3 बजे के पहले 2 बजे अपने मम्मी पापा को कहना है कि आकर हमें ले जाएं. थर्ड नोटिस इज अबाउट ऑन संडे 12th July 2015 there is a football match between classes 8th and 9th on the school ground. The matches will be begin at 9 a.m. All students are invited to come and cheer their favorite team. Please come on time so that the players are not be distracted. Means Sunday 12th July 2015 ये एक डेट दी गई है जहाँ पे ये बताया गया है कि फुटबॉल का मैच है, किसके बीच में है, 8th एंड 9th क्लास के बीच में है. कहाँ पर है, स्कूल ग्राउंड पर है. और ये मैच कब शुरू होने वाला है, 9 बजे. तो सभी बच्चों को यह इनवाइट किया गया है कि आप लोग आकर अपनी फेवरेट टीम 8th या 9th को किसी को भी चीयर करें, और लेकिन समय पर आना जरूरी है क्योंकि उससे प्लेयर डिस्ट्रैक्ट ना हो सके.
So these are the meetings. We are moving on our fourth meeting. This is fourth announcement. The school has organized a storytelling competition for class 5th, 6th, 7th from 21st to 25 July. Means date is given 21st to 25 July. The competition will be held in the school hall at 10 in the morning. Means 10 बजे सुबह स्कूल हॉल में यह कार्यक्रम किया जाएगा. तो टाइमिंग भी दिया है. चिल्ड्रेंस में सेलेक्ट, चिल्ड्रेंस कौन कौन सी चीज़ों में भाग ले सकते हैं दिया गया है. फर्स्ट, अ फैबल, अ फोक टेल, अ फेरी टेल, अ ट्रू स्टोरी, अ फनी स्टोरी. ये पांचों में से कोई एक चीज़ में ले सकते हैं. 3 prizes विल बी गिवन फॉर ईच कैटेगरी. मीन्स हर एक कैटेगरी के लिए 3 प्राइज फर्स्ट, सेकंड, थर्ड दिए जाएंगे. द टाइम लिमिट इज 3 to 5 minutes. मीन्स एवरी कैंडिडेट शुड से अबाउट 3 to 5 minutes for their selected topic. Those who wish to participate may contact Mrs. संजना मोहिते for other details. अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो संजना मोहिते मैडम को जाकर मिल सकते हैं. और जो लोग इच्छा जाहिर करते हैं कि मुझे पार्टिसिपेट करना है, दे मस्ट रजिस्टर देयर नेम्स विद हर बिफोर द 16th of July. मीन्स 16 जुलाई के पहले अपने नाम रजिस्टर कर सकते हैं. फिफ्थ अनाउंसमेंट हम देखेंगे. Construction works to be extend the school building will started next week. All students are cautioned not to cross over the fence at the construction site. It is dangerous and may cause you injury. Please stay away from the fence. Means कंस्ट्रक्शन का वर्क स्कूल में होने जा रहा है. इसके लिए कंस्ट्रक्शन साइट की तरफ कोई भी बच्चा नहीं जाएगा, जिससे आप लोग उस डेंजर खतरनाक जगह से किसी भी तरह की संभावना चोट की लगने से बच सकें. तो ये एक प्रकार का नोटिस अनाउंसमेंट बोर्ड पे लगाया गया है. लास्ट नोटिस देखते हैं. A cycle key with a blue keychain has been found on the ground. Whoever has lost it can contact Mrs. Nima Pinto. See it is belongs to him or her. If it is belong to him or her. Means एक कीचेन मिला है जिसके पीछे ब्लू कलर का कीचेन लगा हुआ है की के चैन में, और यह अगर किसी का है तो मिसेस नीमा पिंटो को आकर मिले. तो इस तरह की एक नोटिस लगाई गई है. तो आई होप आपको समझ में आया होगा अनाउंसमेंट किस तरह का हो सकता है. एक क्वेश्चन दिया हुआ है, चूज अ सुटेबल हेडिंग फॉर ईच अनाउंसमेंट फ्रॉम दोज गिवन बिलो. मीन्स देर आर 6 टॉपिक्स वी हैव सीन. फॉर व्हाट वी कैन गिव अ सुटेबल one. Means there are 6 notice, or you can say announcement, given on the blackboard, which is we have already read. So now we will give one by one a heading, suitable heading for every announcement. So for first one, what we are giving, cleanliness, because the head boy and head girl was finding the littered untidy class, so it is a cleanliness. For second, change in school hours, because there is a PTA meeting, so we are change in a school hour, we can give this heading to that announcement. Third one, football match, we have gone through with that. On 8th and 9th there will be a football match at 9 a.m. so football match, this heading could be gone for that. Fourth, storytelling competition, we have learned that 5th to 8th there is a school organizing a storytelling competition which is going to be held in school hall at 10 a.m. so storytelling competition, this heading will goes to that announcement. Fifth one is warning, because there was a construction was going to be started, so everyone should take a precaution, so there is a, for that we will keep warning, this heading for particular announcement. And the last, lost and found, you have already learned that in the last announcement there was a keychain missing with the blue keychain, so we will give a lost and found, this heading for that particular announcement. I hope everyone understood this. Have a nice day. Goodbye.